Jehovah di bata porsi kami di bagasan kuar ni Tuhan Yesus Kristus. Ramoti mali Tuhan ati-atin dohot pikiran nami. Inalau manangihon dohot mabigi hatami. Amin. Horas ma di kita saluhutna. Shalom. Hatani di bata ima nagabe jamita pertanyaan di minggon di net mission epistel minggu patuluhot dung trinitatis lima di buku pesalmen bidu ono pronom ayat na parjolo tolhas toet na pasiyahon songonon mahatana di si edesian si David marolopolop tu di bata malis sandok tanoon edeho kamu mahamuliaon ni gowarna marmulia bahik kamu puji-pujian na dok kamu mamadok di bata tung nasok kaldoa kapabahenamu binahen mi hinatibul ni gonggom ikon marsobba tuho akamusum ikon liat portibiot tahe marsobba tuho sogut jala mangedeho guarmu robe mahamu marnida akapabahenan ni di bata tung nasok kaldo pangarajayon na di manusia nung nga di pau ba ibana lauti gabi mahiyang mardala patdo na sida manari pari batang aiki marlas ni rohado hita ujwi mida ibana matua ibana mangarajay marhite-hite hagugonay say mangaranapi matana tu akka bangso asa unang dipagidjang akka pagguturi dirina puji ma di batami hamu aliak kabangso jala patubigihon hamu maswara puji-pujian na ibana mabahen kosata mangulu jala dang diluas tota tersuladit ido ianggo sahatna kurian itu hatta amanami na namin na niholongan di bagasan Kristus Yesus bohado pakilalaan muna mulong marsobba tuhamu akka musumuna musu na ninok na ima akka jolma na naing manusay jala mga guhita tutulas marohata sonang matodita lubang mata hilala jala adong ma kepuasan na luar biasa so ni manamasa di turpuk epistel tao na manginang alay masay dang tujolma tu debatado didok parpesalmen di ayat 3 ni turpu taon binahen ni hinatibul ni gonggom ikon marsoba tuho akka musum nasa na mangalo di bata di ujung na ikon marsoba tu di bata lapatan na manginang pas di dotalu musu ni di bata jala gabi uduk tu di bata mapakorhon na tu hita molo marsoba sudi musu ni di bata tu di bata tauhal ma turpu tao na manginang na parjolo isedo si pujion sudedo halak na porsia uboto alus ni sukunon si pujion ima di bata alay boha boydo jolma pujion boy didok akan napistar anak perlu dibesarkan dengan pujian agar ia belajar menghargai molo adong nadinggan naniula ni anakon ikon pujion do ibana asa ibana pe dung magodang diboto mamuji na denggan na binahin ni halak dakona niya manginang boy dotong pujion dongan na mabahin na denggan somaldo hita mamuji halak molo diurupi hita manang gudang sileho-lehonon na lapatan na manginang boy do mamuji jolma alito tu na hinakam ni turpukon lobisyan mamuji na sooni ida ubahid di surat to diet na paduahon edeho kamu ma hamuliaon ni kuarna marmulia baik kamu puji-pujian na damang dainang pamujion na tu di bata marasing dosian pamujiot tu jolma ala pamujiot tu di bata mardongan hamuliado tapuji pe jolma manang ianak kota dang mardongan hamuliaon ay dang adong hamuliaon di diri ni hita jolma hola di bata na patut si pujion di bagasan hamuliayon amanginang nanihulungan ditugihon turpukod dohita asa mamuji di bata mangedehon hamuliaon ni guarna boha amanginang nang napasubulong nung ati kosta puji di bata mardongan hamuliaon
manang dosdo pamujiot tu dongat tajol menaburju nang tuyana kota dohot pamujiot tu di bata turpuk taon mengejar hodang bui dos ikon tadido pamujiot tu di bata ima mardongan hamuliaun alani soon na somal tadok puji diri hamamago puji Tuhan haleluya. Napadua ho na manginang buasa pujiot di bata gudang alus na boy lehonota tusuk kusukunon alay tauji majolo manguhal na tersurat di turpukta pesalmen onok pronomon di ayat 3 tersurat dok hamuma mandok di bata tung nasokal doak kapabahenamu marhiti ayat 3 na manginang takas diajar hotu hita iya dasorta mamuji di bata ima sokal ni pabahenan ni di bata. Di bahasa Indonesia dok sangat dahsyat pekerjaan Allah. Diulang kumusidat palimahon tung nasokal do pangarajayon na di manusia. Dahsyat dalam perbuatannya terhadap manusia. Lapatan na pabahenan ni di bata pangarajayon na tuhita ido mengojar hita memuji di bata mardongan hamuliaun alani rikot do halak na porsia mamilang-milang akapabahenan ni di bata di nguluna di pajojor parpesalme do pabahenan ni di bata tu saluhud jorma diait pasia ima mambahen hosat ta mangulu takas do taboto arkani oksigen molo marsait kita di rumah sakit tabegi do berita na maul dapat oksigen ala ni gudang ni na marsait covid di hari-hari nang salpu ima patuduhon rikot jala argani oksigen HP somargarar hosat ta sin di bata data ma pujiot ta di bata molo marhosa rupi kita alay tutu amanginang dada holan hosa hanguluan di pajojor parpesalmen do nang pabahenan ni di bata secara hatopan ima tu bangso Israel diet na panopon nung nga di paubay-iba na lauti gabi mahiyang mardalapak do na sida manaripari batang hiking ayaton maggubarhon na di bola di bata do laut rara marhiti si Musa asabuhi taripar bangso Israel dung ruar siyan Misir hape dililibang so Misir mo sinasida di paingot parpesalmen songod dia ma hinabalga ni pabahenan ni di bata tuup po na sida buhay ta manginang tutu kita pe gudang pengalamata na di palua di bata hita boy doi parsahitan boy do parhepengon boy doi mara bolon di dalan alay sahat tu sadaryon di palua di bata do hita guguni isi doi ya manginang molos guguni di bata rikot do halak na porsia manaili tupudi marnida gudang jala sokal tongon pabahenan ni debata gabi tubu maroha pamujiot tu debata uhud gabi pos ni roha madalani hari-hari tu juluan amang inang nani holongan kurian itu hatta di bagasan Kristus Yesus digijang ni sude akka haluaon na pinarada ni debata totu ikon auhonot tado haluaon no balga na pinatupan ni debata ima marhite hamamati dohot hayon ni anak na Tuhan Yesus Kristus tung sokal situtudo pabahenan ni debata pola durus mudar ni Yesus asa manguluhita napatuluhon amanginang isedo na mamuji debata pangaramotion ni debatado na mabaik kita dang mabiar madalani ari-ari tatujudo na tumabo mo siya di paingot parpesalmen pabuwa ikot tuduk do sudi musu ni debata molo uduk do sudi musu na tu ibana mabiar do pehita dia ari-ari ni ngulut tahun molo tunggugu jala godang pe musu nanay mangarong-rom hita ala par si hohotata tu debata dohot ala ni hatigoran taingot maikomersob bado sugut nasida tu debata lapatan nadang tar hahua ni nasida hita debata sendiri napamonakok kita idaut tamasugut akamusu ni debata mersob batu jolona takolam musu ni debata tahi sadok tanoon lihat portibion jala saluhut bangso ikon mamuji jala mersob batu debata
Imamanginang patudon hamulyaon hasangapon dot haguku ni di bata. Alani imolo disukut tu hita isi do na mamuji di bata alusta sudi jolma dang maribar hajol mau ni ay ikon mulak tu di bata do sa luhut na. Sahat tu sadario tutu adong dope naso mamuji di bata alay di ujung na ari paruhuman parpuli ikon soba donasa jolma tu di bata. Alani songon halak na porsiya hita manginang haang ginapinaribot nang dipalua di bagasan Jesus nang pola ikon diari paruhu makita mamuji jala marsoba tu di bata ganu pari sa luhut panggulmiton ni nguluta ikon mamuji debataro atong di minggu patuluhon dung trinitati rap mahita mamuji debata di bagasan hamulion na jala tapa jojor masudi akka pabahinan na di nguluta marsada-sada nang maripe-ripe jala taingot ma pabahinan ni debata na sumokal ima hamamati ni Tuhan Yesus na paduaho kita sadarion sugot ro di saliling ni leling na. Amen. Hupuji hami maho tutuwali Tuhan ala tung sokal lo pabahinamu di bagasan gulmit ni ngulo nami. Ali Tuhan nung ngahubigibi ali Tuhan hatam na marsaring artutunga-tunga nami. Homa ali Tuhan na marguguyog kami asabuy hulaw kami hatami di bagasan pardalanan ni ngulo nami. Holan mga sahon kuwar ni anak mo Tuhan Yesus Kristus Tuhan jala si paluahan martanya kami tuho. Amen.